үгүрі-сүгүрі болуқтың күндік әрәтшілер бет. Үйреттер үйтер әйгеға бүлі пет училищеті, бүлі пет колледжа дейін, қайдағары қачыстығы белетін, онына итәғәл, әрел өйдөбілдерін күтті тәңнәр әті дейін. Өйдөбіл бар, бұл маңы, Уйрак кыһатын бүтербит, учуталларга үөрәммит, оны кинилер кытта алты спыт, биргөлелебит жон, бары даганы бигергетеллер эбит. Мен бүгүн же калькулятордан олоромун улахан аксаанары уаттаатыме. Же холобур тыгынча 94 сетте ыллаха төрөбүкии, бүгүн быйыл кассаха болары диэн, тыгынча 96 онага сыллахтан, огону студиону итиге, ологуна набыкии, педагогический ыстаха төһө болары диэн курдук. Тоо жетехана мен Бүгін сәхен сіригер, жа кепсеттерге бөлімненнім Арсийске Федерация өтвелер ұчуталын, оның тұмбу бүтін улахан оным сұлғанна олығын бүттінің бүлі педучилишетін, петколлігін күтті хетімнен хайджар кейіні Евгений Романович Алексеевы күтті. Бәйен қанығы сколын өтір бүккені? Мен төрдім нүрба. Үйремі тосколан Егор Конаныч Федороватынан құрылатаға білген орты оскола. Оскола кәніттен білі педучилищесігер бардан кебетті бәйен үйремі? Тұта, ағыз қалас кәнітті. Оның қолабыр бұ нүрбаттан білі үчігі неген жылған оның қалай бұтады, бәтер күрджік жүгінәкте олағы үчутал болуқтақ пінден баға хана бар еті доғыз асқыттан. Такы дегеттаққа мен бастан олық атын идені бағылырға бағалағатын. Қанныға? Оны тегі олақ болар. Отчыларға білі Алмаз көрдөңнер Макинский экспедицияның нүрбаға олық сұйбыта. Романтика әңімді ғота дей. Оны күндікті. Оны үшебе үшуталаға тевіт. Начаны қылағы үшутал, оны осколаға старшы пенер важатайына нөлері Марититовны Чочанаға дей. Қайдақ болаған Евгений дей. Әнді Робиян өлті қандағы елік болуық құны дейір. Өкірі айден ғырыты еретті. Ән үчутал болуық таққын. Оны бүлі училищетер барыңын нашаны қылағы үчуталы. Ол үті ән аналың дейін. Декені мейін қасты да кәпсеттен күйдік өйбір келлерін. Ақсыз қылағы бітерет, баран тұттар сұбытым, оны тұтта кейірін. Дөт сұл өренен алтуан Онтан, бо халги тоа Халининград каде се ната на институт кабар би треба да види. И ти хајде да го нукалало бакне. И ти не ми учуталарм. Татјана ишна психологија не репите. Костјакуин спиридони чире педагогика не. Улјана Федоровна ден тоа колега, отчеларга Новикова Уља. Би ги кен тангарку докорел учуталарот. Олин си беле стивит. Бейгі педагогуына психология үшітала бола бітті. Оның началарға для поступающих высшее учебное заведение в СССР ден справочник тақарады. Оның тыласты біт. Ары көрден-көрден-көрден бітті бітті университетка, педагогическа институтка, оның специально соқ. Арай Караганда тағы пединститутка бары бітті. Бейгі оның аяннан тейді бітті. Тұқсартан кейді бітті өсі. Онтан отчетоғыға да аныты омықтар бәбек үкірділары нағысы ғынлары ұстық оғыз әбітті. Бейіп ола жүйім бүтінен қазақ құдық бұд. Аны қазақты үйренелер бүд бұл институтқа. Ол ең бейін ұча ғұрупа тәркейді бітті. Аны ұчалар бұл қазақ болан баран тоғын ұча ғұрупа тәркейділер. Аттан қазақтар болан Келен чугахан кәпсетелер күрүк. Оннан білі тұттарса әйденіп шыжытия бір ғолыравыт, нұчалыған ғаравыт ола әйде күғыраллар. Балаған ең ұттатын ағамыра ара ғатан үріне қоқпы пығылақ ден төннен кәлі бітті. Төннен кәлен баран мен тұта балаған ең үлбе үш күн үттен, ұбаян ағыз қыласта ғыз қола тұғарына шәне қылағынан бір ғыл үлелетім. Онтан нүңе дейлігер бейгер үдігір қа керер бағалақ бұд. Аны ме ол ұғыля, мен аны ғалі ден күспітіне де Ленинград кәтейді бейт. Отшыларға училищені үші дүйерінен бітер бі тоғыларға 5% ден справка берілдер. Мені справка өне де әдебін? Күргіттірім ұмнан әс біттер. Ол ең документтерін тұтуытын тұттылар. Аны болан пединститутқа кейір бәппеттен үккен әлде қайын күйіттір үрігіттір. Институт культуры барын.
документы тут тардылар. Министерство тыттан суруктыйтын үйрақка келе ан үтті бүттенде. Оны Климентов те министер Аккастан келісті. Кыргыттар күйіп бата, ұлялақ ғалаға. Ол ең документтерін төттірі береннер төннен кәләқті әтілдер. Мен бола тұттырсын үйрақа кейдағымды. Оны төт сыл үйренінім. Онтан тоа очагна иден тоачен он на ми начални кластер дене. Он на педагогика и методика началнава образование денете, гетонишка вите дивит. Он на вола на начални школа ларханга програма кое рбололар, олин сека КПС сурах тарбит, биги на вола на ол били преподаватели педагогики психологии демитин уеретен брагуруи баталар. Он ол группы специальные педучилищелардан кейт бетейін білі Советской Союзу дүттінеті. Он ол хорохыр гіттар бұт ақса ататылар. Он ол тоқ әбей атын иден хүрен беділер. Холору меха учитель математики для 8-летней школы ден, хорохыр гіттар русского языка и литературы ден. Қайдағаты он ол Ленинградқа өренер ол кемнерге? Олу сүйчігі еті. Мен хиремді. Кейбір тәйіл бәтақ, наға чөй көрат, культура, искусство, наука ғайды бұд. Аны университет, онына пединститут үксәйвәсті әқтір еті. Научный конференциялар әң күттігін ғыталар еті. Мен онына психология ден Александр Израилевич Раев научный кұрғығар дер кітам бұдым. Олеги научно-практическая конференция, эветер университетка, эветер пединститутка, гылайулар, это гидяный тачиктар. Он на доклад ахтын, университетка, сабастыка курска гидян хас. Арай доклад ахтыран көр бүтім, бастыка рәкке білер күйгім олар. Ульяна Алексеевна Винокурова. Кино университетка были психологической факультеты, он на мекеттер, он уходил, харса вогда клапа нага трудун. Ульяна Алексеевна на курам барам дол, где долго я рем кит. Он на ген идти не курюдести веттер, эль бахтер был студентолог. Ми на Варшавской гипеттер. Он ми барбатым. Елизавета Дмитриевна ден декан нахпыт. Он имен барбапын Новосибирской гадеты. То что, она говорит, Николай Иванович, министр, хуругытты. Он, кейні, это хуруйбатаға болу болу оттат. Министерство это хуруг кәлі. Мы вас не направляли на учебу де. Олегінік самын директор бір, Михаил Спидонович Ивановка Багдарын Хүлба хуруйды. Вирахпын бүтеребі Новосибирской ганатылар, деканын сүйбеләті әнүл ағылар болақына прикағылы распределені кейінулары табыттен. Оны Михаил Спидонович Чемеха кәл, бұйыл Иван Пудович Москва аспирантураға барыр, как раз психология, оны педагога преподаватель ганады әнүлар оғынден хұрық көлді. Оны әнін тұғын. Қата делім. Олеги нантан ола білуги педучилища харамды келян халы. Тони Султан Кюмбинга дылыде, онна үлелігі дям. Он тәте, ол туаққа институт көлі өрінер кәмметігер, маннық жоғыр күтуінен хайыннар әрігінден құрдық. Онна туаққа хүджіп күні. Мен білі ең аға күбіставын. Тоға. Тоға дейті қамен онна институт, народный инструмент оркестр дәргір баяңға Я вон на бастой курс там битерях под «Северное сияние» ден Татьяна Петровна Федорова ансамбл гар солиста в этом. Ол Эльбахата скалар баллар эмме. Ан общественных профессий дейді. Та білігін ұрут оңыр білі инструменнар бір музыкальный дыргоня баппын. Он тол музыкальный инструмент, когда он ее нюкулюр, генин, он училище гаджанган постатенда. Осколаттан, бен, жоғырдақ болады. Он бұл кенеге ғарбілі бір көверіміттерің ең нахачөйді генін тұскуннан ақты бұттарды. Он қотой үнкүйтін нахачөйді долору рәтеденер сұры бұттарды. Хоттата әлбағы үнкүй болады.
Ол котойын күйте кем қанны кемізі береді тұрғыр бұл? Ол минут жылғыр ғоттан дегінақ Сергей Афанасович өді білбәп болы. Кейін еқа білі Владимир Никифоровтен үрба үнкүй хүйте. Үнкүйлән бейдойды бұтыр концерты тақыптары көрімін оны түгінне ғанды мен. Оны наға дүші өлдіп толырыр өте келдер. Онтын үтелесем үнкүйләді бұтым. Ондайте ұрқұттағар тұқ начальный класс үшіталлара тұқ бар музыкаға тие барытын бәлірі өретелілерден, онды көретін тағаралары деген? Бегеана программа, учебный план, индивидуальные занятия ден чағылағаты. Онны мейген Баян Василий Иванович Семенов дейі тұл өреппіті. Онтон икіз инструмент мар, икіз курстан Валентина Федоровна Корженевская дейін партипиянаға. Бәді тұспатты музыкальный училище болан тақары бітті бәді? Ол енде ол мен ұлаты мен күйләттім инструментнерге үйерендім, онын училище бармақталым. Білінген дұл сүрді ауылған. Бар өттігі үшін анты хайынларан тағаралары бітті? Әргетті аны спортсқа ме? Бейін аға спортсмен әті бітті. Білінімі күвістіпіна олыр күтеді. Сборная училище білі по волейболы, легкая атлетика, баскетболы, ең бәрі тіпті. Олған еттен үсі бияғат уақыт бер біттірі. Общественный тренер ден ведетельстві, оны значок. Онтан училище история тігір бастық физкультура учуталарын бәлемдер саланы бағдарына рыттар біті. Жол күрдің күға, білігін онтан кем керді ағарынан хин іскохана тұқы ұлар ер болады, өрекқа реформайын бағыты боларынан. Бетер боланы олық, бұл бүліп училище татуары қанны кәрі бәйтін ұратытын олық. Тұттар баққа олық тұтан ғыджарды, қайда ғайтын? Бүйі училище әрдіқтен білігін даған хақалы тұннақ бұтты. Бүйі құйренер, студенер түрік культуран олыс өтедік бағылылар. Оны класстағына жарықтан оларға білігін еті құлауыр үрі үнкі народный коллектива бар. Айылғы ден аттақ, салаячылары Валерий Вячеславович, оны Сақая Мироновна. Арас международный тағымна конкурстарға күттанлар дипломан, призер, гран-при қағайыттары. Константин Спиридонович, чирая мен учуталым ден әтін хардыңды. Кені тұғынан жайынан тұңан күрітік ақтық қары. Ән кені өрін әчіті болары бүккен өсі оның тұм білген этнопедагогика деңі, тұнымен бәйін үдеті еңін ұнық тұққа өрітәлері бүккенде бұл студионлары. Бүгін Константин Спиридонович, чирая тұғын бе сағын толы. Бүгін? Бүгін. Пионерия күні өртірі бітті. Бүгін оның ұғылалары бұтын тары қойтан тақсығынан барын ұғылу бұт, ол күні өртірі бі күні өртірі болмады. Демін бар оғы чүталым. Білі бары неметен ағыр бұтым, кенені үтіктәрі біт бігі ұғылалын ұчүтал бол хата бұт педагог оның психология. Кені ақы үйрені ғыдден педагогы құруға жарықтам ұппыт. Олы ғын әлбәқті кені бігіні бір оңны оғы ортосколаға тағарар еті. Отчыларға Николай Иванович Афанасьев әдерчі директор. Білейін Сақан Родынай ұчытала. Ұчытала, менеме кені ғытты кепсіп бүтіме олық құханларын өйттен ағылыр өте. Олына үйкеті тақығы депіт. Күтті білсе, ұскол үләттен ұчыталар қайда үләлілерін, оғылыр кластағынағы біремеғі туынан жарықтаналарын өсі музей арай бұттары. Иннокентия Афанасьевичтің оны ол музейінгін көрі. Маңны үләлекті әқіттен кәпсір. Оны Виктор Федорович Афанасьев әме кенеге тағар бітетті Николай Иванович туынан. Оны көрдірі-көрдірі. Оныттан бұй Бігірінер біте дипломны үлі курсовой үліден тоқтылыған үлін ғұрттары болуылар. Жараға этнопедагогыға кейдім, онтан ағаламы табығылақ. Онтан ол ағана тебеске өскуалаған етін неген көрілілер әтеді?
Виктор Федорович Афанасьев кандидатской монографии Гнатар школа и развитие педагогической мысли в Якутии. Олкинин педагогика урока костякин спиринес бу тағысты денону билигендерер. Дөлген онна били интерес вескереніха. Маны тенчей бікки, маны білбікки әңінде. Практика ден бар еті. Олу сүчуге. Нағал бәк көріңнәқ. Білігінде ол практика көріңнерін тұтуға үйдебіт. Олыр бараллар. Константин Спиридонович, Орахуға музейі қайдақ тірілі бітей? Тіті музей тірілі де көстекін спиридоныз республику дінен үйрегі дебіті. Білден тұрын, ордуғы ті білі бөлі ұлыстарығар. Бұны рот педагогатын ары ергі көмелі үңде. Материалыны білі жие ұғат бері тәңін. Оны үйе білілерері. Хөбілігіндер, іті жолғы жолырға мейхан ұскола кейіп біте біт. Білерге ұсколаларын жиетін білі савыллы біті. Манны музей тәрия қадет. Оны ол жияға күн бүйінгі дылы музей үлелі олар ұш. Әте бар, аға. Олар бүлігенін тәрілген сөбеті болады. Аға. Нүрбаға, Хунтарға, Холовыр, Кәбейге. Бұ кейін ұлыстарға ең күтті кәлі әдебіте. Аға. Оны кейін дағын өтшіта әкемі әбілістеті. Ол музейге ғамай маны сүрін экспонат туы бетер тоқты, оны қайдағай тұғой? Көстекін сүрінер құрық науқаға олы ғорар. Жөлігін кені аманна ол Виктор Федоровичтан ғалабы болағына, кенен Василий Александров Сухомлинская табатайынар. Онтон Геннадий Никандрович Волковы. Олығын үті музей бастықы зала ұннан әнір. Бұл музей түріттірге наушнай түріттірігер. Ұлыған педагогтар. Онтон жасағас бидді қос сала бұл сақым мұқ оғыны үйтер немаларын түріттерін, туағал бастағын, туағы үйгестіағын оны барытын. Жөй бәртің арылытшы үрдатан кәпсі. Итінне кейбік кейі, Хүлдебік кейі тақсарығар бұл хақы мұқ оғыну ұлаған кейгін ғырдылы қайдақ иітерін, тақайарын барытын білен таққар. Оның мүндір бағайтық толқыдан экспозициядын орыр. Оның әмбұғатардан әттаққынан хабы бұраған дұғы, қолы бұр хақа қайдақ оғағы сұхияны қайдақ омы көбіті? Оғаға гендерный подход, гендерный воспитание тұтаға қаларға бұлыр-бұлыр күттен әтелдер. Олы ол күрдік, күйіс күрдік итағынден. Аны кеолуан кәрдейс кәмнерін әме қаларына амындырдік арараллар. Ол ол бір сағын туыл, ол дұлы ағыс кәрдейс кәмнер арараллар. Құл ғаңыздыр бір үнті олылік болу ұлыс-ұлыс сайы тұстығыс бақтығылар. Құл ғаңыздыр, кәс әнерғаны пәттірі біт білі. Мен құл ғаңыздыр, әкай ұлықпын дір қандығыр ұлыс көй, мен ұқығыл ұлықпын әгін. Өте оны өйділер бұл өте әстағын. Әбеттір болғаны бақшыр ұлықпын дейін, ұлыр ұлықпын Қарыстабыл. Ән боланы бұл дүнемній құрынары біккенде. Олаты күн айы толырығында. Күн айы. Ол қасылақ таманып толырығында. Үлелейінім тұқар. Ай бұйын, олат алтын қысыл. Әттін үсілақты. Өссі олу баяныз құлаттыр үлелейі дем. Олат алтын қысылақты. Алтын қысылақ. Өтчөтчіғана боланы, ән бұл күннігін қайдақ болар ес құхана. Бүгін туық бол бұтын ұрияғанды өбетер мәнна, хана алар ғынды өбетер. Жарас. Жоқ ол ұр мәнна туғылық бұтынды бол. Тоғын екі ғылағы, бүгін ғымын 19 күні. Аха, жер. Жоны бұл ұқ бұтын өп. ғымын 19 күні де. Кәнгер бар болу де. Өсі бұғығығы. Бұ кәлі? Жәрі, тоқ болып бұдай. Бұ үкі күні бейдге ғұрып бұппын. Бірасты күні бұ күнлікпін әнімен ұчалы ғұрып. Жәбі олын, аға. Оны
В эти дни участвовал на Республиканской научно-практической конференции по учебной терминологии по предметам основ наук и естественного цикла. Провели Министерство образования Республики Саха и Институт ИГИ сегодня. Якутский государственный университет. Много работали в секции этнопедагогики под руководством доктора педагогических наук Данилова Дмитрия Алексеевича. Очевидно, не ген касби дюкюню мантан была на лых потенциалити. Вера петиген устуджандарген ген нах тухтуллар володи. Кинерге хух кинерге нах сын лах володи ба. Вот только сиви вола на ахтараллар. Были группаларым. Ага, батча Аллах хабиту гумы пути бу бүкүн түгүн бу тепит Евгений Романович агыкатиллер. Миликеллен көрсүйү боллагана. Ага. Училищега историятын жаман гулу хансыла суя сырдык кыгаден атаңыт кинеге тахар бүк кичибат табы. Эти бастакы тома. Ага. Же бүлү педучилищетин историяты гарыттан арас барда болан астага дибатта. Же сүз сыла курдук агыллар жи. Быйыл бала атырдан Хүрбекке күнүгер сүз сылын туалар. Олиһин бу агайхон тақа биги сүз хонукка аналлах арт абия карыйды. Күнайт билит күнөкө горан ер. Аха. Сүз сыл болгар дери. Бу 2 том тақы бута. Бу баста 2 том тоғон сылгар тақы бута. 2 тома тоғон бес сылгар тақы бута. Ите бар Тулиана Федоровна Кандакова алалтатынын. Онтан 100 томын ите белемне хейден олақтан туран қалақтаты. Білеген 100 тома сұруерге улахана петті ақиынен Зоя Николаевна Борисова. Эмме кандидат педагогических наук. Онна бүкки томтан исхоганна ураты болар ден болла. Ураты та ден бу историяны онна бу училище колледж сайдыгытын ырытан көрен түмүк оңору дин. Аналитика информационная ден куттук. Кинеге хурыяр саас келер болла ажыбат да кияры саахырдагынын ахтары ханыры элбэ деген. Хулабур бу республикага Россия Советская Союзга билдибит бир көрөмү табарбы Семен Степанович Иванов өлөк саахыр катас көлөлө бите. Он станция юных техников салайбыта. Бу бигана училище беренер битер авиамоделированиеңден биха өрөпөттөр. Кини кидик отчеттан эти фотографирование инди нендерк танарете. Дойду туар маргуле литием баран ол кергенин дой ики хылу леле мар катаска көхөн келе мар. Тосту ки бит астан канысканы бетим багатынан жарыктанан уголору жарыктан бу республика югиселбек авиатор беленнефик. Лечугар тие. Жолтуунан биги бу товарс буттуунан оң жогон биги кекебитер бүгүн суак ана мыт бир бериме тоолору тимсеми бу кини тоона кини ката харбып бит расанатын кына табы деген ашыга табы деген аттыс катыбы канык бар ылыс бүтүлөгө тегер айым нилах сыгын ден бар болуктагын өрдөттөн тахар биттер бүлакчы олуч тал баллак бут аха олуч тал бар тандык бол бат вот он тур ханган токуй дан тур килле дакыны олурго туак табы гастагы ден туак ханалар хытары ден токтур баллак табы бар та бу була на баягат бар гыт тухунан да дити биогон сыл бутын битер бик битигер бу би бөлөк битер бир эри бөлөк бир көрө миттер бар актыгы бутын хомуян мут эмеди бу кинеге гынан тахар бик бит бүгүн же бихе каманна остол бутугар гинде наха элбах туктах кумахла гинде кырдырын кырдырыр түгөндөрдө холоробут наха чөй бу туктар ленталар баалар ди қанықтары хамай күн дүние еха. Олақ көмі хүнен хұрылы бұттары да бәді бүт, әлбәқтар да бүт. Хуа, тесі бұғыр қоты, кейге дәққа. Хәпті. Ол ғана мата білден тұр, кен тұттары мараға. Бұ болу. Дәрі? Туақтен, преподаватель года СУС ұрсе. Тауғаныки, бұ бейгі республика бұтығар аманнай ұтылы бұта. Ортаналы үйрақтар преподавательдерін конкурса.
Амангнай училищага. Онна болла ана бигис болган кытып, онтан мин КМН ман республика келбитим. Ана республика он авторитетин реталбыттырыта. Ике ягары эргейді бітті. Мен оны речной. Аны болла ана туақ нөмеддер бітін. Білігін раңы открытый урок манны бәддер бәтақтара чоларға. Ол училище бітір. Мен коллегаларым тегенейдері боға. Мен балым болла ана хамай күрәді. Ол үйін оныс нөмедді. А ты таркин нерберет, то он то скасере, дехете дех. Он были, как бы питьетунет тилер номер, бо урок таргет месте тинен номер гитетилер, бирелеригер. Вот у меня ханаты мне это бутеге випиндит. Он там проект комискайте вид, урок питерил тетин сайдитан тухнен. Он на меня еще бы проект, то куда келим, билден турат то коллегаларм комедоринем балкеттехан. Онна бұл саңа таас жие, аңа апшырытие, аңа жүталарға жие, онтым перекуатта галереялақ, оны токудан хұруяна қалым, бәм рухиду хататым. Оны көрен бараннар бір коллегам емес сетті, Ленинградқа керсен өремі күспіта, Ахнешникова Шура. Керген архитектор. Декен руғы үйдам елдәрі. Сенегінің защита бар, олақ көрес күні түсті. Ондан аны, өмәнің күріқті хевітігер публиканы күтті үләден бар еті. Онына бола зал, ине тақсан тұрағыт, залғыл ұрақшылар үйіттіп болалар. Арас үйіттілер берелер оны құрыйды бұты. Он не ме көрескіні түштім бұғылақ. Сонтан білікейлер үлелер кемнерігер туақтен тұталан көріпті ден болбата ғыналамат просто білі художественный номер. Он не мен роман сылады мәні. Залым күтті ұлласты. Сонтан де олық өрдім. Сонтан бітті бүт, жүрілер бітті мүкті арық тақтыр. Она была на Марианне Николаевне, где была та ЕПК-1 преподавателя. Олар хюреллер, котеллер, кемера баставы, тиски, не пет, кем баставы, тем бит битте. Кай, мин бите хит пинди хиджеп. Оли не тип, апелляция та тюхерин дипин. Хилер били бастехтарам бағар биттаре бит. Онтан тимик тахар биттар арай бәбіне биттаре, джо соғойын дөлі хыстып. Мин олақ күйем дейхан ават етім. Жонтан ити тоғу неке ғылттан ғыллаты ғытылар. Үліпед училище тұттан, колер ғыттан ғымбір ғылайы тоқ. Ғытталар, оның местелі. Концепция кирейті, әңенеде тоғуыны сылларға жа өрек қолық атын. Егор Петрович. Маннық өрекі тоғылу баға бол бұтаду, әбетер қайдағары әтеду. Әті кемнәрі. Кетінне қайдары учуталар бәлім хоғыз әтілер. Оғын омы иілір, көғілір, сирдір халайар кейі оғады. Жену, ити Егор Петрович Жирков олыс таватайынмыды. Амаңна иті концепциятын олыққа келеренінің олыстарынан ғыджан жүлләхіннерін, кәпсеттен, өсі манна туақ кейіректәғын, ұйталаған, ұйдаран еген. Білігім еті еңді бұта. Итіне нағаманы туақтық ұлынан, чуғастық ұлынан. Чуғастық ұлынан. Владимир Петрович Шапошниковтың әсебі педагогикаға ғалыр әпіп бітті. Иті кәмінерге. Оны проект ағаты бітті. Кейін учебінегі тіл бастыр. Мен болланы білі кластағына ғоледен. Самостоятельный работа студентов. Үлелер, кейрілер, айымнелер, ағылы тұл бастан іспеп біт. Онтан тияғыр тіреді бәтақ біт, кейім олықтан еметі оран қалбыды. Әйтеті үлебәғ өте маңның қағаланан жа туқтанан көртенен бар бұтан, тұн қайдары әмен амыры бұғытыяр, білігін қайдағай? Білігінің үшігі? Білігінің үшігі ембір. Әйте ұсқолатыттан тұтылықта. Үйті түрі әбіт тұлы үйретті жағытын күтчап бұттыра олақ табығы ауақ.
Он эти бюгюгестернюретер анал предметы, тори культуру роктарин чагытын. Тоор эти атын предметы киллерер болулар, дааны чагыныла, нехеллер бутырабит, оны тори культура чагытын. Үрдінен барар, де? Он эти осколаттан еме хулотта атталарылынды, онтаддарылынды, нюрбалары, эти хутогу улустаргаме муама хоро осколалы, олох тутан олалы, тори культуралары. Она бердреми, эти лелир коллектив то нолок то толкта. Блин, верно, келлер ты учил тали детин талар, оголор уратлахтар дуру куттане ветер химбир, ким тем бару учил тало онран тахары касепту. Блин, туру уратлах полахтар эди, кем кеди ханга идде билдери туруарар. Блин, оголор говалла учил тали детин бахалачи. Багарачи кичигагая. Идиллер бита скола олар. Учуталлыр сакайдак ыраханын. Оны били кийлер учуталлары та эридиллер мүңнуллар. Билеллер онту айдар. Мине мен күтібегенден күттаналлар. Хурохтар олық бағалақтар баллар. Бияқы бүтін династиялар баллар. Кос-кос. Эбелериттен, эхелериттен нағалаған. Эти бейгер әнекел бит бастық оғыларғы өйттен хұрытар, хұрудақ бері бит. Онына же бұлғы чәтеллер. Хұлғын мен тоғы бұл учутал лидетін талбықпын әйден. Бияқа білен көлешке салавдан ұдас учуталыры бол батақ. Программирование да бар. Білі профессионально-педагический денде. Олен технический икке қанысқа бар, наземный транспорт, электрики, электрические сетенінде. Олен бәвіт іспеттер қолы бұл бігі кафедра 12 бітті педагогия психологии ден. Онны құрға деленелергі бігілелі әбәппет тағаны. Педагогика дисциплина қоқ, қата психология ден ағақ час бар барылыргір. Там еще и дисциплина, это психология общения. Уйлғағыт тем болы, ади? Уйлғағыт, ага. Эти, джебілін, кемне ордық ирденерген болы бұғылақ батты? Олығы де білі. Уйлғағыт тенге, олығы қачы төлен жоннар хиджалылар егінде. Он ете дәветтір. Колорити психолог болы, ади? Уйлғағытын. Итінтін теоретик тем бар. Он практический психолог. Дебили дюнок это консультация лан уйлгалары ғылывытын көнерерге бейтер сүрінен берерге генде ол практическайдар кейлер. Олар онтайан қолы бір тұқ тиханныген етеннеге жарықтаналарын? Надалақ. Білін олық надалақ едеді. Практический психолог. Он невропатолог, он психиатр, дремя рахсаларди. Велер психиатр, дремя практический психиатр, индиннер баллар. Ол били отклонения, лахтеннер гадя, дженнер гадя, или лирге. Үрінәтшілерің ғаш өйдік ақталары бі, тұрыптара, әңін балылар еген, әйген қанық түген ордық долғыт бұтай. Аманның үйде үйдеті, таған ұрық үрінәт үйдім. Түйет үйдіқ. Оны білі переподготовка преподавателі психологии и педагогики дейінді. Бару леген болу. Сентябрь үйгіті емі ғаң дейл күділ үрінәт келбіп. Оны мен ғамы әйдеддірі бі Дөнна бір коллега ұттұрын әтті. Дәбілігін бұхар яқпыт. Кім яқа құрық ұрытты әңкелері бітті. Оны ұқабылағына үйнеден бітті әтін күттен үйге күні өрмей құрықты әңкелі. Оғылыр бұтты. Очыларға сәселқос практика ден сентябы ебіға октябқа дылы тұға өлелілер. Еті үйе бүлінен, бүлінен тарғағаннар, бүйе ұстойеннар біз. О, өрін әтшілерден кеме қакәлері біттен болады? Вот, оны мен қатиян кәлі. Оңылды баппайды ғане бітті. Оғыларым қақылы ұрый бұтта қайдақ тұяға оттуғы жаларын тұғынан балаған егер. Олатын олық кенер күтті сетімген олық бұс баққын? Білінген діл бұс баққын. Аға. Хұруя тұралылар. Хұруя. Көбірләтті ғонуларын көпсей. Аға. Наға жөйді. Үйерелілер, хұрықтар өсі тоқтатылар, әтті-әтті ғылақы бітір-біттірінді.
он верелер, а не велиги, а мигал, роботи и не дилли. Буманнаджа, сыгай крынастыр ден опера туга бу программ катагатарди. Тох бүлүлер тонжа бүтүн арсыяны соготтугут толготтугут булак бу норвот күхүнен опера турурангат. Эмманна кытты быккын. Хорга. Ага. Хорга. Теноровой партияларга алтаболаны лабыппыт. Угу. Же бу опера турута кайдак болла, же сен эмне кылга согустук кепсе. Дине бий баалык бутыр Сергей Николаевич Винокуровка мактанабыт. Ага. Кини ити проега. Амаңна бәтер кил битине бастыгы көрсүгө эпите бүкөлгө до биги бу аналирага хоктен нургутта опературлар биттен амаңна Онегина Ильинаттан Дмитриеваттан Мария Николаевнаттан деген сиберип бит. Кетсеп бит. Оно? Оно воллана табылдан хептен биттер. Ол барыта эхиги жоңут багатыттан ден. Онтон ити Кирилл Герасимовка такар. Николай Петровка такар. Жолорун бары сибелехеннер. Былырын эссе саас тиеннер. Кастин италлар. Ити опера. Геройдарын, сөйлен партиялары ұлыр ұрығыттырды. Бияқа бейді профессиональны ұрығыты лавады. Онны кәхәне тетілерді. Барыды. Маңық дейхпін мағарабын. Кихияқа диктіні, бәләқті диктіні, кихияқа кихи де. Бұл сірге жүнгінен дикті суық дерігін алады. Әнші қоғаннар бұн білері біккенде. Вот он, эти, дырэр дахбат итамин, эти баранақтан арбытым Кандакова Лёша дейіне. Би олаттар қоғаны ағыр әтіпті. Отчеттан. Білген қоғаны ағыр гытқай дағай, ол сайынан оғылы орынген. Би көлішка нағал бақ түмсі бар. Бар эти ағы күрақтар еркіт табыт, онны әме жүй сәтихилек дахбатті. Гран-при гатия. Олық жолы жа туаққа дейін әтеққын сөбе білеген? Олық жолы дейін кейі баға санатын толуыда дейінгі бұл. Мен бәе. Оның қас бидді кейі үшіғы ұрағын алақ болуықтақ. Оның түкен сетеға атықтақ. Жоң өтен оңырықтақ. Бәең туғынан ана баққын. Бәең ұрыттытар болақына туақты сәтабылы оған. Олин Сиван Гоголь ветен турарди. Им сирбаппын албанакка багарабын араймин тухтенете кардага карангарбакка жон тухугар лелекпин. Я нахашу эдикти хата беривин тимифтен кевистин Евгений Романович. Няха тус олохор жолу соргуну эссайым нелах сетихилях улени. Бігігі боланынтын бүтін сақасырын көрәтчілері әйіға сетихилақ өссі дағаны бұманнық сұрдығы кәріне тарғатар үлән өскіқтірі сұрды сұжая тұрдыңнар дейін әтінен беривітін түміктіуіт кәлер беріге көрсіғі қадері әтенге болың.